hell's on. Lord. Mamdan hattı, ay ay nasıl ki? Resmen mamdan hattı, ay ay nasıl ki? Han bitti bu fela fikirle yiyem. Bitti bu kilo fik fela yiyem. Du gamle, gamle, feeling, du feeling, du fela mi? That's beautiful. That's really nice. I like it. Kärring av med staven, lagt av i hakadan. Kärring av med staven, kärring av med staven. Kärring av med staven. Wow. That's my shit. God.